kita dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, agar senantiasa kita terhindar dari segala bentuk cobaan, malapetaka, atau segala sesuatu yang tidak kita inginkan. Warga Desa Bausu, Kecamatan Nusaniwe, mari basudara berikan sambutan Anda. Kita kan Pamaran Bolong. Oh. Bomang, Bomang. Halo. Ya. Ya. Pagi. Pagi. Pak. Bapak Gubernur. Bapak Gubernur. Oh, kesempatan. Masa pake mekanik ganti ban? Pake garam deng cili enak. Macet. Semangat, Ica sana. Ica tinggal mana? Ya. Oh, masih video lebih dari. Siap, Bos. Taruh di muka sini. Taruh muka. Oh, iya. Taruh di sebelah sini. Lagi, Bos. Mantap. Au, buah pele kampung. Buah mana? Berang, berang. Ya. Ih. Ada polisi. Habis. Tapi tangan sini. Jang lai. Ada yang seng kuat. Angka ban dolo, Pak. Garam, deng. Oh.